Siapa yang ribut lagi kena limbahnya? Perang apaan emang kena limbah? Duh, si sama. Gatot Kaca, tahan, aku punya pusaka mana? Kendaraan pakai gaya deui sampai pagi, modal-modal mararida wakil gaya rendang, hari rame wakil gaya marah pakai negara wakil gaya, wakil gaya deui ajak-ajak hiburan. Tapi asa sepi wakil gaya, wakil gaya deui komo mun teu datang, komo deui lamun dina malam begitu apa lehan I love you ulah ragu-ragu asal sayang aku. Dia Gatot Kaca Medang Bima Putra yang menghadap Satria Pringkandani, ya Satria Pringkandani. Ya rasa diri aku, jangan timbang 1 lawan 1, 1 lawan 10 nggak bakal ditinggal mundur pada Gatot Kaca Satria Pringkandani. Jangan sobo bangsat, ayo kita tekuk aja di batang lehernya, kita matiin si Gatot Kaca. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwata illa billahil azim. Benar-benar yang namanya perang udah gak ada peri kemanusiaan. Setiap yang berhadapan sama Gatot Kaca dipelintir batang lehernya, ada yang tangannya dibetot sampai copot, diilas-ilas. Itu darah kuat amprot-amprotan otak kuat pada pecah. Astagfirullah. Ya Allah, selamatkanlah umat di alam dunia, jangan sampai terjadi peperangan. Astagfirullah. Astagfirullah. Gak kebagian kue sepiring-piring aja. Aduh. Ada tadi 3 piring cuman gak ngalir. Astagfirullah. La haula wala quwata. Kuat kacangnya gak ada kulit-kulitnya aja. Waduh, mau dikasih laporan pada Prabu Duryudana tewas ini masyarakat maupun pasukan dari negara. Bukan cuma puluhan ratusan pasukan yang gugur di tangan Gatot Kaca. Belum ke cerita bertemu pada Adipati Karna, kita ceritakan Senopati Ludra Geni yang bertemu pada Prabu Buta Ijo, nyatanya penguasa kerajaan. Bagaimana ti bajabala negara kita yang mati ama yang hidup udah banyakan yang mati Kanjeng Gusti. Bisa dibilang Tegal Kurusetra menjadi lautan darah, menjadi hutan tengkorak, menjadi embel daging tebal. Kalau gitu kurang ajar si Bratasena. Pasukan aku udah kira-kira nggak kuat, jangan nyawa ini diambil. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Bratasena, aku yang bakal ngebunuh diri sampean Bratasena. Pati, saya kanjeng mundur diri sampean. Iya. Bukan cuma Bratasena, Nakula, Sadewa, Arjuna, Yudhistira bakal dibunuh pada diri aku Bratasena. Dianggap apaan nyawanya prajurit diri aku? Bratasena, aku Prabu Kamwijaya bakal membunuh diri sampean. kejep buah hijau yang belum bertemu pada Bratasena. Kita ceritakan kagetnya Dipati Karna yang melihat pasukan Kurawa banyak yang gugur di tangan Gatot Kaca. Wadah, Gatot Kaca karena yang bakal menjadi lawan diri sampean Gatot Kaca. Wakil Dayat ada. Caca Malica. Wakil Dayat, Wakil Dayat. Kapidang. Deui rasa endah padidik deui anu bageur nu taya bandinganana. Kasih jalan Pak Didik ya. Nya didinya hate geus kapau nu tepi samira nenggorkeun Salendra Salin Sumawa Salendra Salin Pawarsa ya Salin Pawarsa. Si bangsat Gatot Kaca lawan Gatot Kaca mah bukan yang tibang cere-cere kayak gitu bangsat. Bukan sekelas kaleng-kaleng diri sampean deh. Aku yang pantas jadi lawan diri sampean. Hah? Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Cuma Menjadi tata begitu. Ayo keluarkan seluruh ilmu penemu aci pengerti jampe pamake diri sampean sungguh-sungguh bukan kaleng-kaleng. Ayo lawan aku Gatot. Jangan tata-tata aja tuh. Takutan ditontotin sama dikeluarin. Berani mending keluarin, jangan ditontotin. Ayo. Wadah, Gatot Kaca, Gatot Kaca, keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pamake diri sampean. Masih muda sekali aku, boro-boro sifatnya di bawah, di atas juga sanggup. Udah tua kayak gini mah asal giliran di atas juga repot. Udah gampang menyerah asal di atas juga mah. Siapa yang ribut lagi kena limbahnya? Perang apaan emang kena limbah? Duh, si sama. Gatot Kaca, tahan, aku punya pusaka mana?